No no ces yog China uas nws yog tus founder nyob rau uas lub koom haum uas Mrs Hmoob no. Es China, how do you feel so far los txog tav no los xaus rau lub sij hawm no koj puas txaus siab li puas mus raws li koj txoj kev xav thiab? Yes, qhov no mas hnub no mas yog ib hnub es kuv yeej ntseeg tsis tau li os. So maybe tomorrow it will kind of sink in, tab sis hnub no yog ib hnub zoo heev rau peb haiv neeg Hmoob. Zoo kuv xav mas it's a, zoo Meskas hais, it's a breakthrough. Okay, yeah, so very, I'm just so happy. Kuv kuj noog koj ib los thiab hais tias yog los mus nkag rau ib qho uas sib tw niam tsev no qhov criteria yog dab tsi es sawv daws thiaj paub thiab lwm xyoo sawv daws thiaj li npaj tuaj thiab na yom? Yeah, so qhov criteria no ces yuav tsum tau yog at least 18 xyoo plus, okay, and kom yus legal age na yom. Ho dab tsi ne, yog yus yuav uas yog legal los traditional es yuav tawm kev cai Hmoob los it's okay. Alright, so peb yeej nav thwm any quas puj Hmoob, okay, no matter what your age, like hmo no na yom peb muaj ib tug tuaj sib tw 53 xyoo hab, okay, yom, muaj cov es 30 xyoo hab pais rau 40 tawm xyoo hab na, okay. So qhov criteria ntawd yeej yog ob peb yam ntawd hab. Tsis tag li ntawd xwb los yog yus yuav, yog yus Hmoob, yog yus yog Hmoob es yus yuav Meskas los that's okay. Okay, yeah, tsuas koj xav nav thwm peb haiv neeg Hmoob. Okay, so ib tug ntxhais Hmoob mus yuav ib tug neeg tsis yog Hmoob los tau, ho yog ib tug uas Hmoob mus yuav ib tug poj niam tsis yog Hmoob los tau no mas yom? Yes, tau, tab sis kuv mas kuv xav rau kuv tus kheej, kuv xav kom yog puab tuaj sib tw los kom paub Hmoob, has lus Hmoob me ntsis na, qhov ntawd it's very helpful. Ib qho kuv kuj xav noog koj thiab hais tias uas tuaj sib tw rau zaum no mas raws li peb ib txwm pom mas lawv tuaj, lawv mus sib tw rau ntxhais nkauj ntsuab mas hais lus Hmoob xwb xwb, yuav tsum txawj lus Hmoob xwb, qhov no ib qho requirement. Tab sis kuv tuaj pom zaum no no ces yog cov niam tsev uas twb tiav tiav niam twb txawj txawj lus Hmoob lawm tab sis neb ho tsis require kom lawv hais lus Hmoob ces feem tau hais lus Meskas xwb no, koj lub siab koj xav li cas thiaj ho ua li no? Yog mas, cov nam tsev tam sim no ces peb muaj cov es yeej keej keej has lus Hmoob tab sis peb muaj cov es puab yug hu Meskas teb no na yom, ces peb yuav tsum, kuv xav has tas qhov no yog ib qho es koom haum es kom peb nav thwm everyone, okay. So tej muab lug has lus Meskas tab sis peb yuav tsum tau cu peb haiv neeg Hmoob because yeej yog rau cov nam tsev Hmoob na, ces peb twb muaj qhov Hmoob round. Yeah. Kuv kuj xav noog koj ib los thiab hais tias koj yog tus tswv los yog tus founder rau lub koom haum no zaum no, ho xaiv tau ib tug niam tsev no lawm ne, koj lub koom haum no nej yuav ua li cas pab txhawb tus niam tsev no lub npe thiab nws lub meej mom no es kom nws muab nws coj los mus pab uas rau hauv peb zej zog no kom tsim nyog nws qhov crowning ntawd na? Kuv nyam koj lug lug kov tshaj plawg na, vim has tas kuv txuj kev ntshaw es kom kuv pab kuv haiv neeg Hmoob na yom, ces yeej yog kom yus rug yus cov sister es kom nqug teg es yus ua hauj lwm kom pab peb haiv neeg Hmoob. Ces qhov no yog ib lub qhov rooj qhib es pab rau peb haiv neeg Hmoob, peb yuav, mej yuav pum has tas right away this summer ces peb yuav muaj ib qho es financial literacy boot camp es pab cov hluas na. Qhov ntawd yog pab qhuab qha cov hluas kom puab paub siv nyaj hab txuag nyaj. Ib qho es nyob ntawm kuv lub sab yog cov es pab cov txij nkawm. Yog has tas peb yuav hlub peb cov nam txiv hab cov txij nkawm ces peb yuav tsum tau qhib sab hab muab sij hawm rau puab na. So xyoo no mas mej yuav pum has tas peb yuav ua ib qho couples retreat, okay, hab ib qho monthly couples meet up es kom cov txij nkawm thiaj sib raug zoo. Zoo kawg yom, qhov no twb tsis yog rau tus niam tsev xwb, rau couple tib si no puas yog? So that's wonderful. Ces yog li thaum xaus no ne koj puas muaj ob peb lo lus hais uas encourage rau cov uas niam tsev kom lawv ho tuaj nrog sib tw rau yav tom ntej thiab? Yes, kuv xav ua mej tsaug has tas hnub no mej ho koom peb hab yog mej pum qhov no es mej ho xav has tas maybe kuv xav try hab na, ces yuav tsum tau just contact me, okay, yom. Dab tsi ne contact kuv ntawm peb qhov Facebook page Mrs Hmong Pageant. Xab mej cov nam tsev tuaj no mas thaum pib mas puab yeej tsis paub training li os, tab sis zoo li anything in life na yom, yus xav ua, yus rau sab ua ces yus yeej ua tau xwb. So yog has tas mej muaj txuj kev ntshaw no ces peb yeej yuav pab mej xwb. Okay? Thank you so much. Yeah, thank you.